An·chingni local MDC, Shri Stevie Marak, aro ia tom·aniona sokbagipa dingtang dingtang leader-rang an·ching baksa gnang. An·chingni pagiparang, mahilani dilgiparang, youth-ni dilgiparang, aro ia tom·aniona sokbagipa sakantian an·tangtangni capacity-o gimikan leader ong·e songo noko re·dilaniko dakenga. Uni gimin pilakna skangba na·simang sakantiko Nokgipa Isolni bimingo ia tom·aniona rimchaksochengna gita anga namen kusi ong·a. Da·alo ia tom·ani maini gimin ong·enga, mai miksongani ong·enga, an·ching gimikan koborrangkode man·soenga. Aro anga bebe ra·a, gimikan uien, miksonganirangko uien ia tom·aniona sokbaha. Indiba name talbate mai obostarang ong·enga, iarangko gimikko uie ra·na gita an·tangtangni nachilchi an·chingni dilgipani, an·chingko re·dilenggipa leader-ni ku·rangchi agananiko knana gita na·simang sakantian an·tangtangni busy ong·gipa somoirangoni dakchakjagenchim ong·oba ia tom·aniona sokbaha, uni gimin sakantikon mitelna gita namnika. An·ching gimikan uia, da·o bang·a an·chingni bi·sarang exam-rang ong·enga. Dakchakja gimikan aro da·o bang·an an·tangtangni ge·a gamako ratenga. Da·o gimikan dakchaktokjaenga, indiba ia dakchakgijani gisepo na·simang an·tangtangni somoirangko choljokate ianona sokbahani gimin dingtangmancha mitela. Da·alo an·ching gimikan koborrangko man·soenga. An·ching Indian National Congress party-o donggiparang ong·achim. An·ching dita bilsina generation to generation ine agangen. An·bi atchuni somoioni an·ching ia party-o dongbaenga. Chingni nokdangsan ong·aija, indiba ia area-o dongenggipa an·chingni songko nokko re·dilenggipa dilgiparangba ambi atchuni somoioni Congress party-o dongbagiparang bang·bata. Aro da·alo an·ching rang·san koborrangko knaon mitamrangde jajajiji, mitamrangde uigijanirang donga. Indiba iako che·em che·em da·alo an·chingni leader Dr. Mukul Sangma, an·chingni pagipa, jean an·chingko re·dilenga, bia an·chingna gimikko talatanggen. Anga agre bang·e aganjawa, indiba mingsakosan agana gita namnika. Bian an·chingni Meghalaya Legislative Assembly-o da·o bilsio senior ong·jaoba, politically-de senior most ong·enga. Uni gimin senior most ong·e mingna experience-ba ong·bata. Ia experience ong·batgipa leader an·chingni local MLA-ba ong·achim, indiba da·o Songsakni MLA ong·genchim ong·oba, bian an·chingni leader ong·kuenga, bikon ja·rikkuenga, aro mikkangchiba re·dilangkugen. Uni gimin, ia experience ong·batsranggipa leader-ni an·chingko Congress party-oni ong·kate da·o gitalgipa ia party, AITC, All India Trinamool Congress-ona an·chingko re·mikkangdilenga. Iarangara maini gimin ong·enga? Iarangkode anga bang·e aganjawa, an·chingni leader-an agananggen. Indiba bikon chingaba apsan ja·rikenba sak 12 ong·aha an·chingni leader-ko chane, indiba chinga sak 11 MLA-rang an·chingni leader-ko ja·rikpaenga. Aro anga bebera·a na·simang sakantianona sokbagiparangba apsan dake an·chingni leader baksa ja·kuko de·paenga aro uni giminin na·simang ianona sokbaha. Namen kosto ong·e an·ching Congress Party-ko rikahachim. An·chingni pagipa nok nitoe sile kramchi ong·e neng·sikime an·tangni tangka paisa, an·tangni bil, somoi donga gimikko on·e ia nitobegipa Congress Party-ni nokko an·chingna rike on·ahachim. Indiba an·ching iano kusi ong·e dongengmitingon, dongangkuna sikengon ia nokni obosta namrikrikangjaha. Aro uandake chinga nikna gita man·aha. Ia nokara wa·al kamenga gita chacha ong·pilaha. Nosto ong·a. Iano nape dongdila ong·ode, an·ching gimikan sipagenchim. Ia nok wa·al kamao nape dongaming apsan dake ong·engachim. Uni gimin an·chingni pagipa an·chingko rimongkatilenga, nok gitalgipa nambata nokko rikdilna gita. An·chingna aro manderangna, public-na nambate dangdike on·na gita, gitalgipa nokko rikna gita bia re·ongkatilenga. Uni gimin an·ching apsan ku·monge ku·cholsan ong·e uko mikkangchi ja·rikangna ine anga ku·mongna gita sika. Aro angni ja·manoba gipin MLA-rangba agananggen. Anga bang·e somoirangko ra·jawa, maina an·ching a·bachengaan late ong·ahani gimin. Uni gimin ia bang·gija ku·mongani aro rimchaksoani kattarangko agane anga angni agananiko ianon matchotatna gita sika. Pilakkon mitela. Jai Hind. Mitelbea, an·chingni ka·sabegipa local MLA Miani D Shira an·chingna da·o rimchaksoani kattako aganaha. Da·o joljol an·chingni ka·sabegipa Chief Guest Dr. Mukul M Sangma, maini gimin ia obosta ong·engachim, aro an·chingara maiko dakna nanggenchim, aro an·chingni re·mikkanganira mai ong·gen ong·jagen, ia pilakko niwilwale, ong·enggipa obostako beben an·ching knana man·a, Facebook-rango, newspaper-rango, WhatsApp-rango, manderangni golpo ka·anirango. Indiba da·o an·ching uko joljol mikrontangchi, na·siltangchi an·ching knae.